Tej thaum peb txhua tus yeej muaj kev nyuaj siab. Ua li koj puas muaj kev nyuaj siab? Tej thaum koj yeej paub tias yog vim li cas koj nyuaj siab. Ho tej thaum koj tsis paub. Txawm koj yuav paub thiab tsis paub los koj yuav ua li cas koj thiaj rov kaj siab? Koj kuj ua tau li no: qhia koj tej kev nyuaj siab rau koj niam koj txiv, lossis rau ib tug phooj ywg uas koj tso siab tau rau. Muaj ib tug neeg ncaj ncees hauv phau Vaj Lug Kub hu ua Yauj. Thaum nws ntsib kev nyuaj siab nws hais tias, kuv yuav hais kuv tej kev lwj siab rau lwm tus. Yog koj muab koj tej kev nyuaj siab qhia rau luag, luag thiaj yuav pab tau koj. Muaj ib yam ntxiv uas kuj yuav pab tau koj. Paj Lug tshooj 3 nqe 21 hais tias, tuav rawv koj lub tswv yim thiab kev txawj ntse cia. Yog li muab koj tej kev nyuaj siab sau rau ib daim ntawv. Yog koj muab sau cia li no, koj thiaj yuav paub tias dab tsi ua rau koj nyuaj siab. Thaum koj paub tias dab tsi ua rau koj nyuaj siab lawm, koj thiaj yuav paub tias yuav ua li cas los tswj koj txoj kev nyuaj siab. Tsis tas li ntawd, phau Vaj Lug Kub hais tias yog koj thov Vajtswv, Vajtswv yuav pub kom koj muaj lub siab tus, thiab qhov ntawd yuav tsom kwm koj lub siab thiab txoj kev xav. Yog li nco ntsoov thov Vajtswv. Dua li ntawd, yog koj nyeem Vaj Lug Kub yuav pab tau koj thiab, xws li nyeem phau Ntawv Nkauj. Yog koj nyeem tej lus zoo lus txhawb zog hauv phau Vaj Lug Kub yuav pab tau koj kaj siab tuaj. Tiam sis yog koj ua dab tsi los tsis kaj siab li, ua dab tsi los tsis qab siab ua li yav tag los, noj mov los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug zog, thiab saib koj tus kheej li koj tsis muaj nqis, koj yuav ua li cas? Yog koj pheej zoo li no, hais kom koj niam koj txiv coj koj mus cuag kws kho mob. Tus kws kho mob mam li tshuaj seb puas yog koj muaj tus mob nyuaj siab. Yog koj muaj tus mob nyuaj siab, tsis txhob txhawj thiab tsis txhob txaj muag. Coob tus uas mus cuag kws kho mob twb kho tau lawv tus mob nyuaj siab zoo tuaj lawm, ua rau lawv kaj siab lawm ntau. Yog li ntawd, txawm koj yuav muaj tus mob nyuaj siab lossis nyuaj siab txog lwm yam los, yog koj sib zog nrhiav kev pab, koj yeej yuav rov muaj kev kaj siab dua. Nco ntsoov tias kev nyuaj siab tsuas nyuaj ib ntus xwb. Yog koj nyiag dhau kev nyuaj siab tam sim no thaum koj tseem hluas, ces thaum laus los koj yeej yuav nyiaj dhau. Maj mam daws koj tej teeb meem ib hnub dhau ib hnub, qhia rau koj niam koj txiv lossis tus phooj ywg uas koj tso siab tau pab koj. Yog koj ua li no, koj yuav rov kaj siab tuaj.